salut, la puissance et la gloire à notre Dieu. Alléluia. Ils sont justes, ils sont faits, ses jugements. Alléluia. Désert et fleurs. Et le désert fleurira, a prophétisé Isaïe 35, 1. Désert et fleurs, un paradoxe. Le désert, selon la définition et l'étymologie, solitude. Tous les dérivés de désert sont négatifs. Déserté, déserteur, déserticole, désertion, désertification, désertique. Au total, la Terre compte 67 zones désertiques, dont 22 s'étendent sur plus de 100 000 kilomètres. Et puis, il y a les déserts, au sens figuré, déserts de nos mégapoles, déserts des discours politiques, déserts de l'économie mondiale, déserts des réseaux sociaux, désert de la mondialisation et le désert du cœur. Il, elle est parti. Un seul être vous manque et tout est dépeuplé. La fleur, elle, est l'organe de reproduction de la plante de sa vie, avec ses couleurs, formes et odeurs. En elle, tous les dérivés sont positifs. Fleurette, petite fleur. Fleurir, fleuriste. Fleuron, c'est-à-dire ornement en forme de fleur. Refleurir, avec ses synonymes éclat, élite, beauté, bouquet, bouton, bourgeon. C'est là l'unique rôle de la fleur, assurer la reproduction de la plante. Une fois la pollinisation effectuée, la fleur se transforme en fruit, à l'intérieur duquel mûrissent les ou une graine. Paradoxe, le désert et la fleur. Dieu affectionne les paradoxes pour créer des alliances, pour bénir des mariages. Il est à l'origine du paradoxe le plus fondamental, bouleversant, qui nous sauve. Le Verbe s'est fait chair. Une des clés pour entrer dans l'Évangile est de voir qu'il met en œuvre le paradoxe. Jean Sullivan compare le paradoxe à une épée, l'arme privilégiée du réveil. Le paradoxe, les paradoxes de la vie doivent nous réveiller et non nous décourager. Alors, il n'y a plus de désert. Ils ont fleuri. Il n'y a plus de désert, tout est en nous. Et en même temps, encore le paradoxe, chacun reste un désert à faire fleurir tout au long de sa vie. Mais à ces conditions qui consistent, comme Dieu, à manier les paradoxes. Pour vivre en pauvreté, il faut une âme de luxe. Pour se plaire en la solitude, il faut une âme peuplée. Pour être heureux dans le silence, il faut une âme qui chante. Pour supporter l'obscurité, il faut une âme de clarté. Et le désert fleurira. Le salut, la puissance et la